Arkadaşlar bugün sizlerle bir gün dünyanın en rahatlatıcı videolarının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi başlayalım. Sesini açayım. Nasıl bir şey? Çok slime videoları çok güzel, benim rahatlamam geliyor. Ben de çok abone gelirse 10 aboneye geçersek arkadaşlar 3. bölümünü çekeceğim. İnşallah çikolatadan yaptı ya. En sevdiğim. Kapağı mavi. Arkadaşlar bekleyeyim, sesi içeyim ben biraz. Bu çok rahatlatıcı bir şey oldu. Evet. Çok güzel ya. Arkadaşlar ben de slime alacağım. Ama ben şu an Sakarya'da olduğum için inşallah alırım. Neyse arkadaşlar. Ben konuşmayayım. Siz slime'ların sesini dinleyin. Bu da pufuduk slime galiba. Sesi kırıyor ki ya. Arkadaşlar bu arada şu ana kadar bütün videolarımı tabletten çekiyorum. Bu videoyu da tabletten çekiyorum. Aynen, bu pofuduk slime ya. Ben bunları videolar gördüm. Alıyorum. Arkadaşlar sizin de slime'ınız varsa adını yazın yorumlara. Yorumlara adını yazın. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bu mavi. Bu ne? Deniz gibi. Bu şey. Güzel bir şey. Sıvı galiba bu. Kutuda. Beni taşıyacak değil ya. Ya Rabbim ya. Arkadaşlar bu arada kanal ismimi değiştireceğim. O kanal ismi de Furkan oyunda olacak arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Karpuz. Çok güzeller ya. Gözüm daldı. Bugün galiba misafir gelecek. O. Ne? Slime değil bu. Hemen bitirdi videoyu. Yemin ediyorum gözüm dalıyor arkadaşlar. Galiba misafir gelecek.
Ben de slime yapacağım. Yapamasam da alacağım tabii. Sanki kar. Çok güzel ya. Arkadaşlar günüme gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben demiştim dün akşam video yok. Dün sabah aynı dün sabah demiştim ama çekemedim. Misafir gelmişti. Topçukları sevmiyorum ama güzel ses çıkartıyorlar. O yüzden slime dediğim bu. Of. Ya. Canım çekti arkadaşlar. Boynum ağrıdı. Oo. Birer gibi pat yapmayı başladı. Çekme. Dünyanın en güzel galiba slime. Bana göre. En sevdiğim şey ilk başta ailem, sonra sonra Xbox. Bu da slime. Mıknatıs topu zannettim. Ama gerçek değilmiş. Yeşil en sevmediğim renk arkadaşlar. Arkadan da ışık vuruyor. Dur. Şöyle yapayım bari. Şöyle. Heh. Şimdi oldu. Değil mi arkadaşlar? Hı. Yıkıyorum herhalde. Buraya bakalım. Çok güzeller. Ama en sevmediğim bu. Buna az top koymuş. Eli battı. Bu da pofuduk slime galiba. Adı altta yazmıyor ama. Çok güzel. Ya of. Arkadaşlar gözüm dalıyor galiba. Bugün direkt misafir gelecek galiba. Demişler ki atalarımız. Gözün da diyecektim ama arkadaşlar slime benim dikkatimi bozdu. Of. Çok güzeller. Değil mi? Çok güzeller arkadaşlar. Çok güzeller. Daha fazla denemeyeceğim ama. Şunu şapırdatmayın. Of. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Eğer dünyanın en rahatlatıcı
korkutucu videolarının 3. bölümünün gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Şu ana kadar en sevdiğiniz slime'ı, bu videodaki en sevdiğiniz slime yorumlara yazın. Ben de yorumlara yazacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar, Yiğit Şener kanalına da abone olmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın. Aynı şekilde de benim kanalıma da like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.